Senior Wow aallartippoq aasiit ullumikkut maajip pingajuat. Suinnuna. Asseqqagii Katrine, asseqqagallalaassavara pissutigalugu ilissi massakkut eqqoriarsinnaassiuk Nujai qanoq ittunngorsimanersoq matuma una. Kingullermik ila tassami aamma nuannernermik ila nujat allanngulaartariarmata tulluareqiakku. Taava illit massakkut eqqoriarsinnaavat angerlarsimaffimmiluunniit ilissi isiginnaaqateqarussi eqqoriarsinnaavarsi Katrinep Nujai qanoq ittunngorsimanersoq. Angajun isumassarseriataarama taamaali. Tassami ila nuannernermut una imaalilaarpara. Ja. Aja. Taava ullumikkut tassa Adam Ivanni aasiit isiginnaassavarput. Ullumikkut maani Nuummiissaaq sumi allami. Kisianni oqaatigeqqusaanngilarput sumiissanersoq. Aap. Aap. Oqaatigeqqusaanngilarput sumiissanersoq. Taava aamma Kaapa nivassuaassaaq soormitaavaana. Adam Ivan takoqqaartigu. Taava Qillannguaq aamma periarfissarsiorumaarpoq. Siullermik Adam Ivan, Katrine Nujai allanngorsimanersoq eqqoriaqattaarutigalusiuk ilissi. Adam Ivan takulaariartigu. Right. Manna marsilaariartigu. Adam Ivan. Attunngitsunga. Matuammaruk. Eqqissiniarlu piani tunissavakkit. Aap. Ullumikkut Nuussuup ilaanukartussaavugut. Oqaatigisinnaagaluarpoq sumunnassanerluta. Kisianni qaliarpaat ilaanukassuugut Nuussuup ilaani. Adam Ivannip utaqqivaraangat alakkariartigu. Tassa massakkut maanga apuuppunga. Suli oqaatigisinnaanngilara aamma oqaatigeqqusaanngilara sumiittunga. Oqarfigineqarpunga Adam Ivanni majuareersimasoq. Adam Ivan. Adam Ivan. Oh, taarami. Adam Ivan. Adam Ivan. Ah! Sooqangi. Qissiginajoqpakkit. Oqa. Suaartarpakkit. Nå, majuareersimavutit. Tassa piffissaq naalagaaginnalerpoq. Arlaannik iseramalugisaqarpat? Soorlu maaniittuaannarlunga. Maani kisimiinngilagut. Inoqarpa? Inoqanngilaq. Soormi? Allanik peqarpoq. Malinnga. Manna qaliarsuaq. Tupaffiusarsimagami. Malugaajuk. Nipaarsaalaarip. Tassaana kisimiinngitsugut. Maaniittut takusinnaasasi tigusassat, tigussaasut tamarmik inuttaqarsimagaluarput. Paarigu una. Aap. Atuakkami allaqqavoq. Nappaatipilluit timitta nungullariartornerani nakorsaatit katsorsarsinnaanngisaat allaat piuleraangata takkuttarpoq uppernerlu allanut neriuuteqaruttugatta. Tamaanilu manna atuuppoq qaliarsuarmi. Qamaniinneruvoq. Maaniittoqarpa? Utersinnaanngilagut. Malugaajuk? Naa, suna? Malugivaat tikisivit. Taamaallaat qiiavunga. Soorlumi maaneereernikuullunga. Unigit uneqqeqqissaarit. Niusaq. Niusaq. Una. Ai, attornagu. Attorsimasussaanngikkaluarpat. Sooruna. Adam Ivan. Qiuit. Ja. Qiianaqaaq. Qiulilerpunga. Immaqa qamunngeqqikkutta. Sooruna matusoq. Sooruna matusoq. Adam Ivan. Susoqartoq una? Sooruna. Aallarteqqaaratta eqqaavara taamanikkut. Timerput nungullariartuinnarami toqqaliartortilluta allaat nakorsaatit katsorsarsinnaanngisaannik taamaaligaangatta uppernerulertarpugut neriunnerlu tassaniilertarpoq qanilaarnerulerlutalu. Uanga maani isinnaanngilanga. Suu. Qimaaniarsarivit. Ilami ersineqaaq. Isigivara aaqqanna. Uanga ingerlalerpunga. Ingerlanat. Uanga saperpara. Nersissanngilatit ajorpakkit. Qamippoq. Ja, ja. Adam Ivanip aajuna tassa tujulua. Adam Ivan tujuluat tunuani Katrina. Katrinamita Nujaja qanoq ittunngorsimappat, piareeqqavisi? Piareeqqavit? Pannartumik takutinnissassinnut piareeqqavisi? Mine damer og herrer, angutit arnallu, Katrina Lindberg Boassen. Kailuartunnik tassani immiussat allanngunngillat. Allanngunngillat, kisianni ila tulluarigit taamatut qililaarlugu. Una ila torrannermut. Ja. Du ser godt ud, isaruapajutit. Aamma tanngakkusunngikkuit tanngattariaqanngilatit. Nå, allagarsassat atuassavavut massakkut. Allattoqarnikuuvoq. Ja. Nuann' allallattaasun. Sorleq illit atuassaviuk? Arlaat. Illit qavaakulooravit aajuna atuagassat. Siulliup aamma, arnat siulliusarput. Hallo, Senior Wow Wow. Qajaasa Live tusaqqaarakkuli ima tusaagakku Qavaasa Live. Suna tamarmi live-inngorsimagami. Maani Kujataaniilluni Qavaasa Live-ernaqaaq qavaat akornanni. Isiginnaarlusi nuannertaqaasi. Illariilinna live-ernarluni. Qajaasat Live misilikkakku peqqinnangaarmat sajukujuusa live-ilerlunga. Uanga Cola Live-iminngaanniit Kondi Live-imut uterama Super Live-eqqilerlunga. Immaqa tullinnguuppoq Imeq Live. Qillannguaq Ilikkutaq 1990-ikkunni naalernerani inuusuttuaqqat ilaannut eqqaannarluni Tissina live-ernikuloorluni. Ajunnginniarisi 86 tamaasa inuulluaqquakka KS86 Qaqortuminngaanniit. Kaa. Qujanaq Live. Qujanarsuaq. Yes, yes. KS86. Ja, KS Live. KS86 Qaqortuminngaanniit. Hej, torrak. Imaallaat soorlu taalliupajaarlutit qanoq taanna. Live. Live pillu. Rappipajaalaarlutit. Tassami Qajaasa Live. Qanoq pineq. Yes, yes. Qujanarsuaq nassiussannut. Ja. Taava aajuna nuanner kisianni atuarusutara. Hej, nuannarisakka. Smiley. Aallakaatitsinissarsi utaqqikatattarpara. Soortoq. Katrinap nujami qalipaatai allanngortilaartuaannartaramigit. Smiley. Tulluarinerai takorusuttarakku. Smiley illaruloortoq. Nuannikkuut nuannaartitsisarassi qujallunga Naja Silassen. Smiley. Hej. Tassa ilaa. Naa, taamaakkami asserparma ilaa. Tassami ila Naja Silassen aamma ila unisiinnaassagunarpoq eqqorialaarniassaaq pissangalaarluni. Tassa ila takutipparput qujamasulluta allattoqarsimammat taanna. Yes. Allatulaaq aallartilluta. Yes. Eqqoriaatitsilaarluta. Eqqaamallu ilissi amerliaqarsinnaagatsi. Uunga. Sunaluunniit pillugu. Nå. Nå. KS86 Qaqortoq. Qajasa Live. Yes. Takorusussamassaqaaq, ullumikkut aamma sulerisussaava? Nivattussaavoq. Nivaruloortussaavoq ila. Soormitaava una? Ila. Paasinialaariartigu. Aluu, kammannguakka inuinnaat, Qajasa Live atortarukku uattut ilisinnaavutit. Ullumikkut aap takusinnaavarsi maani Nuummi aasiit aperujoorpoq. Kiammi issiaannarluni aput aattoq isigissammagu. Aap. Taamaalilluta ullumikkut takutikkusupparput. Qajasa Live atorlugu qanoq inuunermi nukissanik sinneqartoorsinnaatigaluta. Taamaakkaluartoq nivaatit assigiinngitsut marluk nassarpakka. Aajuna aputinik qaqinernut. Tassa qaloorussuaq. Asulunnimi qaamik aallartikkami. Taanna nivaataq aputinik manngernernut aamma qaloorut. Qajasa Live qaloorut. Taamaattumik eqqarsassagussi soormitaava una maani nivanniartoq. Aap, kammalaatikka, siullermik oqaatigilaassavara. Ukiut marluk sorsuutiginikuusara kiisami iluatsinnikuugakku. Tassa maaniit aput aappat maaniippoq qajasaqarfik. Qajasanik maani naatitsisarpunga. Tassa taanna kommunimi materielgårdiminngaanniit arealtildelinnginnannikuuvunga. Tassa naatitsisinnaallunga uanga kiserramma maani. Hektarerpassuupput oqaatigerusunngilakka aamma malersugaavallaaleqinaama. Taamaattumik issiaannarluta aput aatsinniarsarisinnaannginnatsigu kammalaatikka. Inuk sulissaaq suliumanngitsoq akileraarutinik annakkumaarpoq. Taamaattumik uagut sulissaagut taamaallutalu maaniittut qajasat katersussavagut. Kammalaatikka isiginnaarluarisi. Tassa siullermik una nivaataq qaloorussuaq anneq atussavara. Taanna plastikkiuvoq pissutigalugu oqimaatsunik atugassaannginnami. Uku ippassaanikkunnili aputit nakkaarujoortut piiartaalaassavakka. Tassa takutinniarlugu aamma asuli pinata. Tassa maaniippoq qajasarparparparpassuit. Nalunaaqutseriarutsigu nivatassara. Aap, immaqa eqqarsarpusi kakkaassuaq nivassagami. Aap, nivassaanga. Nalunngilara inuk eqiasuinnarluni pigaluaruni. Aamma angusaqangaarnavianngitsoq. Taamaattumik manna nivalaarniartigu. Isumalerujussuusarpoq siulleq. Sissuerlusi. Qajasasut naamalereerpara. Ii! Tassa mianersuuteqqissaarlugu. Qajasat eqqornaveersaaqqissaarlugit. Aalajangernikuugakku biili aqqutaa qimalaarlugu naatitsiniarlunga. Tassa aqquserneq sinaani naatitsissaguma aamma. Tassa taanna kuldioxid eqqartornikuusarput. Aamma toqunartortaqarami. Nunarsuatsinnut, silaannatsinnut. Tassa ozonlag alliartortikkami putuarakasiaq kiisa putorsuanngorpoq. Takulaarsigit. Ullumikkut pisullutik inuusinnaagaluartut biiliinnarnik aap allaat pisunnissartik eqiagingaaramikku biileqanngikkaluarlutik bussertarput. Ila ajoraluassusia. Satan! Eqqarsaqqaanngitsoraluarpunga. Eqqaamallugulu. Inuunermi eqqarsarnartorpassuaqaraluarpoq. Eqqarsarpallaarunnaartuta aamma eqqarsaatigisassavarput puigussanngilarput. Inuunermi akuutissanik pingaarnerpaat nummer 2. Qiimaneq. Soorunami siulleq Qajasa Live. Sinneri apeqqutaavallaanngillat tassa. Qajasa Live-ilertaruit qiimaguillu tassa inuuneq top. Nivaannarnani aamma nukittorsartuarsinnaavoq timigissarluni. Qanorpiaq takanungarussuaq nakkarit. Nammineq Qajasa Live. Ajuna! Tassa qiimaneq sakkortusigaluttuinnarpoq kammannguakka. Aajuna manna nunaatiga killiffigiartorparput tassaniimmata Qajaasa Live. Qangami qajaasasunnik nutaarsuaq naammagakku. Tipigi. Live. Live. Qajaasat atugaralugit imaannaannginnerpaavoq. Annertunngikkaluaq nassavara aamma qajaasaqarfik. Tipigersuaq. Aajuna. Kammalaatikka. Tassa qajaasaq. Qajasalaarfimmi atortakkakka. Aallaqqaataaniit aallartikkutta. Ineriartulernerminni aputit 2 meterip ataaniikkaluarlutik aajuku takusinnaavarsi. Kammalaatikka. Qajaasat. Qanoq. Tikka sakkortoorujussuuvoq mikeruttortut. Imak annertutigisumik. Ima 5 kubikmeteri nivareerlugu. Qajaasat ukua. Nutaavissuit sakkortoorujussuupput napanartortaqarlutillu. Taamaattumik nivaqqinnissannik nannginninni tunnguit qajaasat soorunami nererusussinnaavakka. Wow! Wow! Aatsaat tassa. Taamaalilluta seqineq nuilerunnarsimanaasut. Qajaasa Live. Sinnerlugu. Aput aattoq isigiinnarnagu. Nivaatat tigoriarlugu. Suligit, nivagit. Taamaalillutit angusaqassaatit. Pappi. Naammagittaalliutissavarput aasiit. Pisisartummi aasiit. Naammalersimavai qajaasat. Kammannguakka tupanniaqinissaq takusassasut tullinnguuttut tassa. Nuannersorujussuuvoq assiliivik kanunga saatseriarsuit. Aamma nuna issuk. Aamma issuk. Tassa naggorinnerpaamik orpigannguaqarpoq. Tassa takananiippoq ataani qajaasat. Tassa nivarujussuaq tassiillunga. Ilissimi aamma soorunami inuinnaagassi allamik aamma pisassaqartarassi. Uanga suliakka nanginnassavakka erinarsorujuutaa. Nivaanaq tigoriarlugu, nivallutit aallartigit. Takussavat nukiit sumiittut, amigaatiginnaalersimallugit. Qajaasatitortaruimmi, Qajaasa Live-ilu inuneralugu. Nukissanik ulikkaarlutit paasissavat. Ulloq nuannerpallaaqaaq, aakanna putoq. Taqqamut toqqorfissarsiorsinnaavunga Qajasalaarfinut. Aamma seqinitta nuilallarmatigut. Oqaannarusuppunga kammannguara inuinnaagaluartutit uattulli nalunngilara nuannaarsinnaasutit. Inuuneq nuannerpallaaqaaq ullumikkut ulloq nammineq pigaat. Atorluakutsooriuk. Aputeqartigisoq. Taamaattoqarsinnaavoq. Paasisinnaanngilara sooq nivannersoq. Uaa. Apiinnaavippoq ukioq manna nivannissannik nukissanik nungoreerput. Aasarnavianngilaq aamma. Aasarnavianngilaq. Ila. Nå. Ippassaani kiassuariarluni taava. Aputit. Ataasinngormat sulisartut ulluanni, kaaseqinnarissoq, apu aassuarluni, kaasarsiorratiusalluta. Suliffik silataani nivassuarpugut nuannisarluta, apu aalluni kuussuartoq. Ippassaq suliartoratta, aperuloorsimasoq. Taamaammat Kaapakassaap qajaasaatai immaqa nuileruttortut apeqqimmat. Ija. Ujarpai. Ija. Nå, Qillannguaq. Qillannguaq. Cinco de Mayo, Qillannguaq, aqaguagu. Inivissiili. Aqaguagu, tallimanngorpat Qillannguaq 29-liissaaq. Ii, pissanganaq. Ija. Immaqa tullissaani paasissavarput inuuimmi susimanersoq. Ija. Ila. Nå, kisianni ullumikkut maajip pingajuat, Qillannguaq pileqattaarpoq aasiit, sumummit killippa? Liverpool, You Never Walk Alone. Olsen, tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukku periarfissaq ammappoq. Sakiassuak takusarpisi? Joe! Tissaqarnerpaaq arsartartut nerisartaat Liverpoolikkut. Qanoq subwooferilerukkit? Massakkut subwoofereqannginnami. Fiasko, mand. Subwooferinippataa. Aamma aappaluttumik qalipatsikkumaarpakka. Aa, ilumoortumik. Ikkors Chelsea marrissimasut alakkalaariartigit. Qaangiinnaraluarput Chelsea marruteerulooqqasut ai. Ai, tuavi. Pissangilaat, kusaat. Kutaatigut. Ai, ilumoortumik lagalaat. Liverpoolikkut uteqqipput. Sukatarlutik, sukateqqipput. Takussavarsi ai. Chelsea ajuusa. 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 Ai, ikkorsuit marrerulerlutik uninngarujoortut Chelseakkunnik ateqarput. Sooruna tamaanerujoortusi. Naak. Ukua. Amen. Chelsea Pool! Ajuusa! Paarsaartut nuiutta. Liverpooli aggerput tunuaninngaanniit Chelseakkut sukataarulorlutik. Lars. Chelsea marreqqarujoortut. Soorlu. Chelsea. Takuss. Takuss. GU saneqqutilaaq. Siluunniimmi GU tamaat aappaluttuinnaagami. Smoke. Atuarulortorsuit. Inoqanngeerulor. Ullaaq ikani aporulor. Snedrivers aputers. Soorunami susoqanngilaq. Man skal kende sin bil. Nå, apersumaartoq Jaguar biili. Apersortariaqarami. Uagut! Liverpoolermiu biili, mand. Liverpoolimi siuttunngortitaagama tunisikkama. Ai, kusiulittaasup biili. Qisseqeet, mand. Subwooferilersorulussavakka. Subwooferilerpata. Taga, taga, taga. You know about the Qillannguami. Takuisiuk. Cobratiga. Cobratiga. Taamani piliortarpoq. Biilinikua qanoq ittoq? Driftissutigalugit, saarlusaassutigalugit iluarulortoq. Taanna piinnarlugu angerpoq. Aa, ikittaartarpoq Cobra. Aa, pappiginanganaluarma. Peqattaaginnavikkami. Saarlusaarfigalugu iluarulortoq. Illoqarfik kaajapparput saarlusaaginnavilluta. Arnaatikoq. Saasali. Arnaateqarnikuuvoq. Fasterneq ajorpunga uanga. Periarfissaqarnermut. Periarfissaq asuliinnarsuaq asiutikkusunngilakka. Sooruna fasterumanaarit? Fasterluni ilumoortumik malugisimassavarsi. Qanorluunniit. Arnaatitaaraanni. Arnaatitaaruma. Festilaaruma. Arnat sukataaruluulerlutik. Sianiissoorsi ajortusaariniarsarisi. Arnaatigut qimakkukku. Soqutigineqanngiusat arnaatikoosaar. Ikiorniaasat ajortitsiniaruloriarlutik. Taa ikiasoorlu kaattuullutik. Imminut ikioqatigeerulortut. Kisianni uagut! Singliugaluarmaluunniit, Cinco de Mayo. You never walk alone. Ippassaaniisassuaq. Arfininngormat unnuaannak sapaatinngortussaq muuten matuliivisi alakkaallunga. Tassamilu apiuleqattaarujoratta. Imerajorulortoq kinaanerpoq arnaq utoqqaq kiguteqanngingajaavit. Soorlu imminut soqutigigama periarfissaginnerussamik tipigissalaarnikooriarama. Uannukariarluta sooruna tamarsuaq tipigissaravit. Saariarlugu appiakkak tipeqigavit saninniissaguit. Tipigissartariaqarlunga. Ilumoortumik inuppassuit illaatigeqateruloramikku nammineq illaqataalikujullunga. Imerajuusa. Tipigissaatigut tipigerut. Tassa pigaqarniaruni. Så skal det ikke være i min sted, eller? Væk. Saperum bedre. Saperum qanillattornat. Sapinngikkuit nukissaqarsoriguit ingerlaqatigisigut. Liverpoolikkut qanoq ingerlappa ullumi kingullermi? Malinnaavallaanngitsoortumik nukappiaraatik tusasseerussimaaruna aamma. Oo, 62 plussitaaqit. Naluusa. Akissaqaleruma. Orsernilikkarniaruk maani. Periarfissageruloorpoq. Kikkunuku nukappiaraatit? Nukappiaqqanik taanna ajorpoq. Qimmiaraatikkaakua. Qanoq paasillugu? Apersorpallarnana imminut paareqit, paareqit. Taava hai. Kauk biilikasiit, ai, profiungaarmik. Orsertarfia. Ajunngilluinnarpoq, kakkaak biileqattaarsinnaalaakasik. Asuuni aamma soorlu arsaattuleриingaarami soorlu biilit qalipaatai arsaattartunut aamma imaattortikkuillu. Taakkua marreqqasut umiarsualivimmi. Hayya. Tungujortuunerit piinnarlugit Chelseaunerikuillugit. Hayya. Kaak. Nå, nutaarsiassaqarpugut. Qillannguarma. Qillannguaq tassa aqaguagussunnippoq, aqagu tipilaassaqisoq, Lille Fredagimi. Tallimanngorpat Qillannguaq 29 ukioqalissaaq. Tamannalu pillugu Qillannguaq Facebookitaarnikuuvoq, amerlasuut Facebookitaaqqunikuummassuk. Taamaattumik Facebookimi qupperneqalernikuuvoq, profiliunngitsoq qupperneq. Fanpage, Qillannguaq 88 ujarussiuk. Tassuuna Qillannguup ulluinnaa malinnaaffigisinnaavarsi, soorunami aamma Qillannguamik allassinnaavusi. Ilaa. Assigiinngitsunik ilaa tassa Facebook nalunngilarsi qanoq atorneqartarnersoq. Taamaattumik, ja? Pissanganaq, sapaatip akunneri ingerlanerani likesit qassit angusinnaassanerai. Imaluunniit periarfissat qassit. Ilaa. Angusinnaassanerai. Qaa likerniarisiuk. Taamaattumik Qillannguaq 88 Facebookimi ujarussiuk. Qillannguup aqaguagussunninnerani massakkuminngaanniit aallartipparput. Ullumikkut qujanarsuaq, Qillannguaq tallimanngorpat inuuissiortilluarumaarparput. Ilumut. Taava aamma sapaatip akunnera tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye. Bye.